สวัสดีค่ะมองเรามองโลกวันนี้มาพูดคุยกับคุณจิกมี่ตินลี่อดีตนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศภูฏานอยู่ในตำแหน่งนาน5ปีเพิ่งจะก้าวลงจากตำแหน่งเมื่อปีที่แล้วนี่เองค่ะพูดคุยกันในหลายประเด็นที่น่าสนใจนะคะอย่างเช่นว่าทุกวันนี้ประเทศภูฏานยังใช้ GNH หรือว่าดัชนีมวลรวมความสุขแทนที่ GDP อยู่หรือเปล่าใช้ได้ผลมากน้อยขนาดไหนรวมถึงการเปลี่ยนผ่านทางการเมืองประเทศภูฏานเพิ่งจะเปลี่ยนสู่ระบอบประชาธิปไตยเมื่อปี 2008 หรือว่า 6 ปีที่แล้วนี่เองจากวันนั้นถึงวันนี้เจอกับปัญหาอะไรบ้างไปฟังจากอดีตนายกรัฐมนตรีจิกมี่ตินลี่ค่ะภูฏานเป็นประเทศเล็กๆในเอเชียใต้ตั้งอยู่ในเทือกเขาหิมาลัยระหว่างอินเดียกับจีนภูฏานเป็นที่รู้จักและได้รับการยกย่องในฐานะประเทศที่มีแนวทางในการพัฒนาแบบเฉพาะตัวด้วยการเลือกที่จะใช้ GNH Gross National Happiness หรือความสุขมวลรวมประชาชาติมากกว่าการใช้ GDP Gross Domestic Product หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศในการขับเคลื่อนประเทศอย่างที่ประเทศอื่นๆเขาทำกันGNH มุ่งการพัฒนาที่ไม่ได้เน้นความมั่งคั่งทางวัตถุแต่ให้ประชาชนมีความสุขและความพึงพอใจเป็นหลักโดยอิงบนพื้นฐานสำคัญ4ประการคือการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืนการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมการส่งเสริมวัฒนธรรมและการมีธรรมาภิบาลในการบริหารบ้านเมือง GNH หรือความสุขมวลรวมประชาชาติมีที่มาจากพระราชดำริของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่ซิงเยนำเกียววังชุกแห่งราชอาณาจักรภูฏานเมื่อครั้งขึ้นครองราชย์ในปี 1972 พระราชปณิธานนี้นับเป็นอุดมการณ์หลักในการดำเนินนโยบายต่างๆของประเทศมาจนถึงปัจจุบัน Mr. Thinley, is the idea of a gross national happiness still in use in Bhutan today? Oh yes, gross national happiness, the philosophy was firmly rooted in Bhutan before democracy came in, before the last government. And I assure you it will continue into the future irrespective of which political party comes to power. How is it being implemented in Bhutan? In a very serious way. In particular, we have developed a very comprehensive index for the measurement of gross national happiness in terms of how we progress. And since my government, that is in the last 5 years, came to power, we have established a process whereby every government policy, program or project has to be screened by the Gross National Happiness Commission to see whether it is GNH positive or GNH negative. Anything that is GNH negative is rejected and can come back only with the addition or the inclusion of more GNH elements. Can you please give examples of GNH negative factors? Well, GNH negative factors would be a program or a policy that is seen as not contributing, let us say, to cultural promotion, to sustainable development, that does not lead to equitable distribution of income, for instance, and things like that. Anything that is negative, that does not contribute to the growth of the 9 domains or the happiness domains. Mm-hmm. But how do you actually measure people's happiness? Because happiness is very emotional and it changes from time to time. Well, in the end, in the ultimate analysis, GNH is, well, happiness is a very subjective thing. We have, over the years, come up with various forms of measurements, but in particular, now globally, we are looking at happiness as comprising of 2 aspects, let us say. One is the emotional aspect, and the other one is the life satisfaction aspect. Okay, emotion is in terms of, you ask a person individually, how are you today? How do you feel? Are you happy? Well, I'm happy today. I wasn't happy yesterday, and so on. But in terms of life satisfaction, you would ask, how do you feel in terms of your life as a whole? Do
Do you think it's going the right way? Are you happy with life in general? And that is a more, evaluative kind of assessment of your own life. And we ask both these questions. And against, say, a measure of 10, 1 is to 10. And then you get basically a good measure of the individual level of happiness and at the society, community level, the collective level of happiness against, a scale of 10. So after you made your survey with the whole population, with this information, what does the government do with it? We have taken at the national level comprehensively 2 such surveys, and each of these has given us reasons or a basis to determine as to we are going the right way and to take corrective measures where these are needed. For instance, the 2005 comprehensive survey gave us the basis, gave my government, the last government, the basis to determine how best we can promote the conditions, the enabling conditions that would facilitate the pursuit of happiness by the individual citizens. And consequently, our program, the government's program in the last 5 years were to build those conditions, to establish those conditions. And of course, for a small and for a poor country like Bhutan, these conditions basically are about improving the basic needs of the people, basic services, like for instance, universal enrollment, ensuring safe drinking water supply for every citizen, convenient and easy access to health services, and universal connectivity, things like that. Does Bhutan use GDP at all?